Okay, so yung bag nga malem or rabi ti aming kakabsat. So praise the Lord. Kada to'y napintas ngiti po nga malem. So medyo intal na nabasit iti tuto. So itatangos kakabsat kablaawan kayo man itinaimbag nga malem et lalong-lalo na dagiti kakabsat tayo nga naka-online. So amok dagiti estudyante nga adto pobraen da kam kamakanda nga araramiden ngem hanga daytoy kakabsat iti makalaped kanya tayo anya nga dumngeg iti sasao ni Apo tayo a Dios. Ket no dapat ti time tayo kakabsat mabalin tayo nga i-share dayto nga link dagiti ka-classmate tayo, ka-office mate, family members tapno ado tayo pa nga dumngeg iti sasao ni Apo Dios. So welcome kakabsat kada kayo aming nga naka-online itatang malem. So before tayo nga rugyan kakabsat ket intay mamet nga rod awagan ni Brother Denmark nga isu natin mangilid kanya tayo iti simple nga icebreaker. Brad Denmark? Hello, Brad. Thank you, Brad. Intang arod naimbag nga malem yung gagayem ken kakabsat. Agyaman na kadete inted nigat kanya tayo man nga brong aldaw. Ket tatar nga gundaway. Intang arod iti sangkabasit agkaroon iti icebreaker. So tanong ma-break amin digiti anaman nga entertainan tayo iti pinagpanpanunot and especially entertain ti puspuso tayo. So adda amin kakabsat praise the Lord adda ti 23 nga agbuy-buya iti live tay tata keep commenting or i-share deti live tayo kakabsat tano ma-encourage pa digiti am mo tayo tanon haanda nga maniiyaw awan kadeti nga or tanon ma-update na kanayon iti message tayo iti every Wednesday. So praise the Lord. Tatar nga gundaway iti game tayo tataket we need to arrange everything. So arrange tayo amin iti panunot tayo biblical amin dapat. So tata adati naka-flash dita you need to listen carefully kaditi instruction. So i-familiarize nyo pa lang dagiti nagan nga naka-flash then orayon nyo diti instruction no anati pinag-arrange either by alphabet according ka dijay pinagsasarunuda nga naiyanak or according ka dijay anti-word ni God. So habang orayon tayo digi daduma kadwa tayo. So trial tayo pa lang dati kakabsat. So datoy Matthew, Peter, James. So arrange tayo dati kakabsat according no sino ti umununa nga inawag ni Hesus Kristo to become His disciple. Sige, very clear ba kakabsat? I-arrange tayo detoy babaen no sino ti umununa nga inawag ni Hesus Kristo na agbaling nga disciple na. Praise the Lord. Wala pang nag-comment. Habang hinihintay natin yung mga iba, agyaman na kadigit agbuy-buya, agyaman na met kadigit kakabsat tayo nga agtultuloy nga mangsubaybay kadito lifeline tayo. So i-arrange tayo kakabsat babaen according kadijay ang sinot umununa. I-arrange tayo isudamot lang nga talo. Gigid yun una ng sinot umununa nga iyawag, may kadwa ken may katlo. So umununa nga talaga. Hello Kuya Aldin. So according kay Kuya Aldin kay Matthew pero dapat adda dete talo damot lang as a example lang kakabsat talumot lang iti na i-comment like baga ni Brad Aldrin, James, Peter, and Matthew. So gusto nga tanga kakabsat James, Peter, and Matthew. James, Peter, and Matthew. Sige, parang
Praise the Lord, meron tayong Facebook sa YouTube na nanonood. Ewan ko kung sino. Sige. Kay Janea, kay Shane, Daniela. Kay Shane is by Peter James Matthew. Sige, praise the Lord. Let's reveal the answer. Okay, sabali. Sabali na i-flash. Tama yun, kalabsat. Timon una naka-answer is kay Shane. So, 1 point si Shane. Peter James Matthew. So, praise the Lord. May 1 point tayo. Pero trial muna ito, kalabsat. Sige, let's go. Kadatoy, umununan. Datoy kakabsat, i-arrange tayo isuna, babaen, iti, babaen ijenti Bible. Kung kasanod ti pinagsasaruna jay Bible. Sino nga tati una nga book actually wait lang, kakabsat. Parang dati gayam kakabsat. Dati kakabsat i-arrange tayo iso ng sino ti umununa nga timmaod iti lubong. So, familiarize tayo, Moises, David, and Abraham. Sino't umununa? So, sino't umununa nga ta dito'y kakabsat? So, I need saan? According kini Brad Joshua, simun una tin nag-comment is Brad James, Abraham, Moises, and David. Kay Joshua, Abraham, Moses, David. Kay Aldrin, Abraham, Moses, David. Praise the Lord. Paalam na alam yung mga iba. So, praise the Lord. Dati 1 point na ni Brad James de la Cruz. Abraham, Moses, David. So, next is Luke, Matthew, John, Mark. Luke, Matthew, John, Mark. I-arrange tayo iti dahito kakabsat, babaen iti in alphabet order. Alphabet order. Mun una iti A, patinggana ti Z. Ando na lito. Mun una, lead, dungeg mo instruction kakabsat. Yun una, in alphabetical order kakabsat. Haan nga according into Bible in alphabetical order kakabsat. Luke, Matthew, John, Mark. I-arrange tayo iso na kakabsat in alphabetical order. Praise the Lord. Parang nauuna sige. Meron na nag-una dito. Si Zinya, John, Luke, Matthew, Mark. Disregard ko na po yung mga nag-comment. Sige, praise the Lord. Ang tamang sagot is John, Luke, Mark, Matthew. So, clear. Wrong pala si Zinya. Ang nanalo ay si Brad Aldrin. John, Luke, Mark, Matthew. So, 1 point si Brad Aldrin. So, yan. Praise the Lord. May 1 point si Shane, 1 point kay James, and 1 point kay Aldrin. Ngayon, tayo nga ron, tisumaro, no? Dumgag nga nasa at instruction kakabsat. Apa nga nagbalik? Dati, Numbers, Genesis, Judges, and Ruth. Numbers, Genesis, Judges, and Ruth. We need to arrange this according to the Bible. According to the Bible, kakabsat. Ti basis tayo nga pang-arrange iti dahito kakabsat according ka DJ pinagsasaruno na ijay Bible.
Numbers, Genesis, Judges, Ruth. So, praise the Lord. Ang nangunguna nag-answer is tantananan, Kuya Alvin Sagusyo. Meron kang 1 point. Genesis, Numbers, Judges, Ruth. Tama ba mga kapatid? Tama. Yeah. Bigyan siya ng virtual clap. So, praise the Lord. Amok nga nag-enjoy kayo aming kakabsat sa mga nagkaroon ng 1 points. Pag ako yung mag-facilitator sa icebreaker, dadagdagan pa rin natin yung points ninyo. Praise the Lord and mayabak nga ro din, GMC tayo tatanga Gundaway, Brad, Roro. Okay, so praise the Lord, kakabsat. So, adun sa amin itinalito, the instruction at ni Brother Dan Mark, pero at least nag-enjoy tayo kakabsat. Aya, legit importante. Ket, itatang oras kakabsat, ket, intay nga ron, idaydayaw, itapo Diyos, pabayan dagito may kanta. But before we start our worship, kung mararagtay nga ron, kapag di. Let's bow down and let's commit this into the Lord. Huwa po mi nga Diyos nga manakabalin kay managayat. Pagyamanan mi dati nga gundaway nga tinipon-tipon na kami tapno samsang kamay sa kami nga daydayaw ken ka. Ket ikan na kami o apo iti napakumbaba nga puto. Dagiti bambanag o apo nga makalaped tapno makaasbik ken ka. I-purify mo dagiti hearts mi o apo. Ket itatang oras kasi ka kumaapo iti i-manggayad iti tumunggal may sa kanya mi apo. Ikan na kami excited nga heart nga dumngeg iti sasao mi tatanggal daw. Ngarod italek mi amin dagitoy babaen itinagan ni Apo mi Jesus. Amen. So itatang oras kakabsat inak mga rod awagan dati worship leader tayo ni Brother Angelo. Let's praise the God who lives because He is the God of all ages. Let's sing this song, God of Ages. You are good.
how majesty our God. That's why this moment, let's worship Him with gladness in our hearts. Let's sing this song all to us. Let's lift up our heads, brothers and sisters. Precious, precious cornerstone, sure foundation, you are faithful to the end. You are waiting on you, Jesus. We believe you're all to us. Precious cornerstone. Precious cornerstone, sure foundation, you are faithful to the end. We are waiting on you, Jesus. We believe you're all to us. Let the glory of your name be the passion of the church. Let the righteousness of God be a holy flame that burns. Let the saving love of Christ be the measure of our lives. We believe you're all to us. Only stand up there. Only Son of God, sent from heaven, hope of mercy at the cross. You are everything. You are everything. You're the promise. Jesus, you are all to us. Let the glory of your name be the passion of the church. Let the righteousness of God be a holy flame that burns. Let the saving love of Christ be the measure of our lives. We believe you're all to us. Let the glory of your name be the passion of the church. Let the righteousness of God be a holy flame that burns. Let the saving love of Christ be the measure of our lives. We believe you're all to us. You're all. You're all to
Okay, so praise the Lord. Indeed, Jesus Christ is our all in all. So ito nga oras kakabsat, intayo mitten iti palagdingeg iti mensahe ni Apo tayo a Dios. Ket inakman nga rod awagan daytoy speaker tayo, konting background ng kakabsat. Isuna ket may nga agububra iti MMSU as registrar. Ket may summit nga nagaget nga agiwarwaragawag iti asasaw ni Apo Dios. Okay, datang oras inak mga tawagan that is speaker tayo awan sa Bali to diket ni Brother Denmark Benavides. Gagayem ken kakabsat sagbay nga rod drugyanan iti daytoy nga mensahe iti Dios ket ente nga rod kararag. Amami nga nailangitan agyaman kami kadati nga oras nga impaay mo kanyami ket sika nga rod iti agwork iti maysa ken maysa amumi nga si kalaeng iti pagkamangan mi awanan sa Bali. Dalusam iti puso panunod iti maysa ken maysa tanong mas maawatan mi daytoy nga mensahe. Agyaman kami all Lord God nga kanayon ka nga adadita babaen ti Espiritu Santo dati mensahe God nakapimpintas nga isyu ti may-apply iti pinagbiag mi. Dati nga rod iti dawat mi iti nagan Hesu Kristo nga po mi. Amen. Iti title, iti message ti tatangagon daway nga inted kanya tayo nga po tayo nga Diyos ket consult and listen to Christ. Makiuman ken dungeg ken ni Hesu Kristo. Addaan tayo iti nadalus nga puso ken pinagpanpanunod tanon addaan tayo iti gagar nga dungeg ken kuana. Once nga awan kanya tayo dati puso nga nadalus ken gagar nga dungeg kanya na narigat tayo nga maawatan iti mensahe iti Dios. Itangarod palubusan tayo ni Hesu Kristo nga isuna ti mangdalus iti puso ken panunod tayo iti inaldaw-aldaw ken dungeg tayo iti sasauna tadaytoy iti makatulong kanya tayong kasano tayo nga agbyag analinteg iti inaldaw-aldaw. Tatangarod nga gundaway iti purpose kadeti nga pagtutungtungan tayo kakabsat tatno addaan tayo iti natibker a pamati ken Hesu Kristo ken babaen iti daytoy mas maawatan tayo sino tayo ken Hesu Kristo no kasano tay pay nga mapaduras iti na espiritual nga panagbiag. Kasla kumamat kadagiti agbabasa. Example ko lang kakabsat ti maysa nga nursing, dapat tikadkaduan na ket nursing bet lang. Ken dumdumeg da nga kanayon ti maysa ti teacher da ket nurse met kakabsat. Kaslamat kanya tayo nga spirit o kung mga spiritual ti pagtutungtungan tayo, da tayo ti kakadwa tayo kakabsat ket maysa met mamati ken Hesu Kristo. Mikadwa kay dumdungay tayo kadagiti Bible study leader tayo nga sinuman ti inted ni God kanya tayo ken may katlo especially ti eksperto ti na spiritualan nga pinagbiag kadatakat ni Hesu Kristo. Intayo nga rod iti key verse ta itatangagon daway ket mabasa iti daytoy ijay San Matthew verse 17:15. Kunana ditoy agsaupay laeng ni Pedro iti adda naranyag a ulep nang linong kadakwada. Adda timik a naggapu iti ulep a nagkuna daytoy ti anak ko. Adungdungwek ken pakaragsakak unay dungeg kayo ken kuana. Sino daytoy nga anak nga inted ni Apo tayo nga Dios? Dataket ni Hesu Kristo ti pinagbiag tayo. Tatangarong nga gundaway ada ti talo nga points tayo. Mununa, Jesus Christ is our true counselor. Jesus Christ ti pudpudno am mamagbaga kanya tayo. May kadua, listen carefully to Christ. Dumngeg anasayaat ken Hesu Kristo. And may katlo, to please God is to obey His command. May idaydayaw ti Diyos babaen iti panagtulnog ti bilin na. So umintay nga rod muna nga punto tayo, Jesus Christ is our true counselor. Ni Jesus ti pudno a mamagbaga. When kakabsat, dapat ang when tayo ilaldaw-aldaw no sino
ni Yesu Kristo. Very clear mo ni imbaga ni Yesu Kristo kanya tayo. Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. And very clear pa yung intindig at kanya tayo, Isaiah 9 says, Jesus Christ is our wonderful counselor. So, DJ kakabsat niyem, kita ante the life ni Jehoshaphat also said to the king, kunanan toy, first seek the counsel of the Lord. Umun-una dapat kakabsat, nung clear nga Kristo iti true counselor ti pinagbiag tayo, iso dapat ti umun-una nga, yun una tayo iti inaldaw-aldaw. Kunana nga rod, iti Matthew 11:28 to 30, come to me all who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle, humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy, and my burden is light. Ano ba itong ubraen ti may isang counselor kakabsat? When i-counsel na tayo, iti anaman digiti. Kailangan tayo nga ikaten, ken dapat nga aramidan tayo. Ngem, nupudpudno nga ni Hesu Kristo iti counselor tayo kakabsat, haan ko mga narigat nga i-acknowledge tayo nga iti sasauna, iti pinagbiag tayo. Kaslaki ni Jehoshaphat, umununa nga isik na mismo di counsel na apo tayo nga Diyos. Adan makasti nga karakter tayo kakabsat, ngayon una tayo, iti bagbagan niya apo tayo nga Hesu Kristo, iti naldaw-aldaw. So, we need to learn from it. And take note kakabsat, kung na take my yoke upon you and learn from me. Haan lang nga ibagbaga lang ni Hesu Kristo in demonstrate na pay. Kanya tayo, muan naman ti ubraan tayo. Listen carefully, kung na tetangod intingarod iti may kadua nga punto. We need to listen carefully to Christ. Dungeg ang nasaya at kini Hesu Kristo. Kasano tayo nga dungeg ang nasaya at kini Hesu Kristo? Mununa ko nagtatay kakabsat, iwaksi tayo amin nga naman ti adaan ti panunod kin puso tayo. Romans 12:2. We need to renew everything. Listen to the advice and accept discipline. Proverbs 19:20. Mo talaga mo dungdungeg tayo nga nasaya at kineso Kristo, ti pinabiyag tayo. At dapat dito transformation iti inaldaw-aldaw. So kasano tayo nga dungeg na nasaya at umununa dungeg iti timek ti Espiritu Santo. 1 Corinthians 2:12. As we have received is not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, so that we have understand that God has freely given us. Hanti dapat nagdumdumngeg ko anaman ti bagbaga iti spirit of this world. Kundi dumngeg tayo anat ibagbaga ti Holy Spirit kanya tayo. By this kakabsat freedom nga aranidin amin ti kayat iti Dios. Sa tata, hangin narigat ti dumungeg kanya tayo, kada ti lifeline, nga mapan maki Bible study. Hangad narigat nga dinggen iti sasao ti Diyos. May kadua iti dumungeg tayo iti spiritual leaders tayo kakabsat. Hebrews 13:7. Listen to your leaders who have spoken God's word to you. Notice the fruit of their lives are mirror their faith. Kakabsat, nakadakdakkel dito yung opportunity ng inted ni God kanya tayo. Inikan na tayo, iti Diyos, iti Bible study leader tayo, tanong, mas maawatan tayo iti sasauna. No, digiti awampay iti Bible study leader na kakabsat, mabalin nyo i-chat, digitay, nang invite, kinigiti amamuyo, nga nung sinuman digiti ng chat kanyayo. And may katlo kakabsat, dungeg tayo, babaen iti sasauna. Luke 21:33. Heaven and earth will pass away, but the words of God never pass away. The more nga dumdumngeg tayo nga nalaing
kina Hesu Kristo, haan tay pulos nga mashaken. Haan pulos nga mashaken, iti pamati ti kengkwana. Anaman iti bagyo nga umay kanya tayo, anaman ti struggles, anaman dagiti tests and trials, haan tay pulos nga mashaken. Apay, very clear, heaven and earth will pass away, but the word of God will never pass away. The word of God will always remain. So we need to listen carefully to Christ because the word of God is isu iti boses. Ano dapat ito, we need to listen carefully, especially the Holy Spirit, our leaders, BS leaders, and may katlo is isa sa una. And may katlo nga punto tayo kakabsat. To please God is to obey His command. Narigat nga mapastrak iti spiritual growth tayo kakabsat, nuhaan tayo nga aramiden dagiti ibagbagan ni Yesu Kristo ti pinagbiag tayo. So, to please God is to obey His command. Idaydayaw ti Diyos babaen iti panagtulnog iti bilen na. Kakabsat, ipinagtulnog haan ng babaen iti pinagsao, when alistulang ibaga, yes Lord, I will follow you. Very clear mat nga ibagbaga ni Yesu Kristo, follow me and I will make you fishers of men. Nung i-follow tayo ni God, kit mo usar talaga tibiyag tayo nga mantulong tipada tayo nga tao. Obeying Christ is an act of loving Him. When once nga ubraen tayo iti command ni God kanya tayo, ibagbaga tayo that we love Him. We acknowledge Him. We believe in Him. And kitaan tayo iti Exodus 15:26. If you listen carefully to the Lord your God and do what is right in His eyes, if you pay attention to His commands and keep all His decrees, I will not bring on you any of disease I will brought to Egypt, for I am the Lord who heals you. When kakabsat, God will heal us. God will always there. But, ada di part tayo. Ano di part tayo? We need to do what is the right in the eyes of God. Kung nagtatay kakabsat, obeying Christ is an act of loving Him. Very clear in John 14:15, if you love me, keep my commands. Kasano tayo nga ikikip ti commands ni God? Isurat tayo lang ba yung notebook, yung quiet time notebook tayo? Kundi, i-apply tayo iti inaldaw-aldaw. Hintay nga rudan iti challenge. Umuna, ipudpudno ang mamati ken Hesu Kristo ket makiuman ken kuana. Kaano ken kasano ka makiuman ken kuana. May kadwa, listen carefully to Christ. Dumngeg ang nasayahat ken Hesu Kristo. Anya iti rason no apay a dumngeg ka kadagiti sao ni Hesu Kristo. Anya epekto na itibiyag mo dahito. May katlo, to please God is to obey His command. Obeying Christ is act of loving Him. Babaen iti panagtulnog ken maidaydayaw ni Kristo, anya iti ar-aranidem tapno saan ka marigatan nga i-aplikar iti bilen na. So, dati nga ro ti pagtutungtungan tayo, kakabsat, kadagiti nang invite kanyayo, kadati nga gundaw eh. Dati nga ro at kararag, mami nga nalangitan, agyaman kami already at kadati nga mensayem, sika nga ro iti agtultuloy nga agwork, ken mang-reveal, kat may apply me already God, iti dati nga sasaon. Tanon mas umalis to already God, ti pinagrow me spiritually, kat haan kang pulos nga masyaken. Dati nga iti, dawat mi itinaga ni Yesu Kristo nga po mi. Amen. Okay, so praise the Lord, Brother Dalma, iti nakapinpintas nga mensahe na po Diyos. So, timay sa nga na-learn ko ita discussion ni Brother Dalmar kakabsat ket the importance iti panagdingeg iti instruction. So, we have Christ, the Holy Spirit, the Word, ken the leader tayo. So, importante kakabsat aya nga kailangan tayo iti dumngeg kada gijay binanggit itatay nga dapat nga pagdinggan tayo iti instruction. Okay, so datang kakabsat intay mamet nga rod dinggen iti naimbag nga damag iti asasaw na po Diyos babaen kini Sister Mayan Mangawan. Sis?
Naimbag nga rabi itay amin gagayem ken kakabsat, siyak ni may anbim mangawang may nga estudyante, ket kuman lang nga i-share kada kayo iti naindakla na plano iti Diyos iti tao. Amuyo kadi kakabsat nga ti Diyos ket ayat, nalinteg na santuan ken kuka na ti biyag. Pinarswa ti Diyos ti tao tapno maddaan iti ayan ayat relasyon ken kuana. Ngem daytoy nga relasyon saan nga nagbayag gapu iti basol. Kuna iti nasantuan asurat iti Roma 3:23, taami nga tattao ket nagbasol, ket agkurang da iti kinadayag iti Diyos. Ket ada iti resulta iti basol. Kuna iti nasantuan asurat iti Roma 6:23, tati supapak iti basol, isu iti patay. Ket ada iti dua nga klase iti papatay, physical nga papatay ken spiritual nga papatay. Physical nga papatay dayto iti pannakaputed iti anges iti tao. Spiritual nga papatay dayto iti pannakaputed iti relasyon iti tao iti Dios gapu iti basol. Anya nga rod ti pagtungpalan ti tao amatay ti physical ken spiritual. Kuna iti nasantuan asurat iti Hebro 9:27, tana ito ding amatay iti tao iti maminsan, ket kalpasan na ket ukumen iti Diyos. So, kalpasan gayam nga matay iti tao kakabsat ada iti ukom when no judgment nga inna nga sangwen. So, dito nga ukom kakabsat awan iti makaliklik dito nga ukom aming nga tattao ket ma-ukom or ma-judge based kadijar aramiden na tilubong itatta. So ana nga rod iti pakaukuman ti tao nga managbasol. Kuna iti nasantuan asurat iti Paltiing 21:8, ngem nakabutbuteng to ti pagbanagan dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti mampapatay, dagiti manakikamalala, dagiti managinito, dagiti agrokbab kadagiti di Diyosen ken ti aming nga ulbod, agyandan to iti danaw iti gumilgil ayab nga apoy ken asupre nga isu iti may kadwa nga ipapatay. Daytoy iti mauawagan nga impyerno. Tata kakabsat kahit manen iti tao nga mayasideg iti naperdi a relasyon na iti Dios. Isu nga ti tao agar aramid iti bukod na nga way tapno isu na ket may salakan. Ana dagitoy nga way iti tao umuna ket agaramid tinasayaat. May kadwa agsingsingpet, may katlo agpaka-edukado, may kapat ket agpaka-reliyoso. Nugit kita ento dito kakabsat nga imbaga ket hanbet nga basol iti matang iti Dios. Kaya lang ang nga umanay deto nga makaisalakan ka datayo. When o nga deto iti way tapnon datayo ket maisalakan. Kung ngamin iti nasantuan asurat iti Efeso 2:8-9, taga po iti parabor iti Diyos na isalakan tayo babeen ti pamati. Saan nyo nga insalakan ti bagiyo gapo kadagiti inaramidyo. Insagot ti Diyos ti pan nakaisalakan tayo tapnaawan iti mangipasindayag iti daytoy. So very clear met ijay kakabsat nga it is not by work nga maisalakan iti tao. No diket, it is by faith. Babaen ti pamati ti ken Hesu Kristo. So gapo iti kastaunay nga panagayat ti Dios iti lubong, asunan iti mismo nga nagaramid ti solusyon tapnon ti tao ket maisubliman ti naperdi a relasyon na iti Dios. Kuna iti nasantuan asurat iti 1:3-16, taga po iti kastaunay nga panagayat ti Dios iti lubong, inted na iti bugbugtong nga anak na nga ni Hesu Kristo, nga ti siya sino man nga mamati ken kuana, saan nga matay no diket, agbiag nga agnanayon. So very important kakabsat iti panangipan tayo wenno ted tayo iti pamati tayo ken ni Jesus Christ. So adda iti talo nga pamatyan nga may panggep ken ni Jesus. Umuna Marco 1:1, ni Jesus anak iti Dios. May kadwa umuna Pedro 3:18, na minsan nga natay ni Kristo may paay ti amin,
tapno mapakawan digiti basbasol tayo. Natay tinalinteg nga tao, gapo kadagiti tinakillo, tapno mayasideg to iti Diyos. Napapatay iti bagi, ngem napagungar iti espiritu. Anya nga rod ti kayat nangasaw iti nakatay ti bagi ni Jesus. Ni Jesus nga Diyos, nagbalin nga tao, nailan sa iti krus, amin nga trigat, tuok, ken insulto nga dusa, para kadagiti tao ang managbasol, linakam na amin daytoy. Tababeen iti dara na nga nagayo sa J. Cruz, nabayadan amin nga basbasol iti tao. May katlo nga pamatyan, according umuna Korinto 15:3-4, nagungar ni Jesus iti may katlo nga aldaw. Nga iso iti mga ipaneknek nga iso naket pudno a Diyos. Nugit kita enti kakabsat, nalpasan iti solusyon iti Diyos. Anamet nga rod ti aramiden iti tao. Kuna iti nasantuan asurat iti 1:5-24, ti siya sino man nga dumngeg, ken mamati, iti Diyos ama nga nangibaon ken Jesus, maddaan iti talong kari. Umuna nga kari maddaan iti biyag nga agnanayon. Daytoy iti solusyon iti espiritual nga ipapatay. May kadwa sa anton nga maukom. Daytoy iti solusyon iti panakadusa sa impyerno. May katlo, nalasat na ni patay ket simre ken iti biyag. Daytoy iti pudpudno a biyag iti sidong iti Dios. Tauray ana iti kasasaad iti tao, nabaknang man wenno nakorapay, nalaing man wenno saan, iti imatang iti Dios natay ti tao, nuhan nga maisubli iti naperdi a relasyon na ikenkwana. So, kasanangurod nga maamuan nga ti tao ket pudpudno a mamati. Kung na iti nasantuan asurat iti paltiing 3:20, denggem addaak ngagtaktak der iti ruwar. Ket agtuktuk-tukak ti ruangan, no iti makangyag iti timek ko, ket luktan na ti ruangan, sumrekak to iti balay naket, agkalanglang kamto amangan. So dati nga ruangan nga ibagbagan at ti kakabsat, hanga literal nga ruangan ti luktan tayo, no diket dati puso ken isip tayo nga mang-receive ken kuana as Lord and Savior iti biyag tayo. Kasano iti napintas nga way nga panang accept dito nga invitation ni Jesucristo kada tayo. Kung natin nasantuan asurat iti Roma 10:9, tano babaen ti panagsao ipaduyak-yak mo. Ni Jesus nga isu iti Apo. Ket patsem iti pusom nga pinagungar iti Dios maisalakan kanto. Tababeen ti puso, mamati tayo, ket mabalinteg to iti Diyos. Babeen iti bibig, agipaduyak-yak tayo ket maisalakan tayo. Itataada iti duwang aramidem. Umuna, ipaduyak-yak mo ni Jesus, akas Diyos ken maisalakan, babeen iti bibig mo. May kadwa na impapuswan a panamati. No manamong ka, agdesisyon ka, babeen iti may nga kararag. Inaramid kumet dayto idi. Idalan ka nga rod iti may nga kararag, suruten naklatan dayto nga kararag. Sige, agkararag ta nga rod. Amami nga nailangitan, aminek nga syakit managbasol, ket pagbabawi ak amin digitoy. Mamati ak Jesus, nga natay ka, gapo kadagiti basol ko, mamati akmet, nga nagungar ka, iti may katlong nga aldaw. Ita Jesus, awaten ka, akas Diyos, ken mangisalakan iti biyag ko. Agyamanak, iti biyag nga agnanayon, ti Espiritu Santo, nga naawat ko itatta. Itinagan ni Apo Jesucristo. Amen. Okay, so agaman na Sister Mayan iti mensahe or iti gospel presentation, and I do hope
aming nakipag-pray at tayo kithaan lang kumadi dito nagpatinggaan na tuloy tayo pa dito naawat tayo nga relasyon kiniapo tayo a Dios. So datong oras kakabsat intimate nga rod kitain dagiti announcement or dagiti schedules tayo ti aginaldaw. Okay, so maawis kayo ulit kakabsat dati Wednesday nga lifeline tayo. So every 6:15 to 7:10 p.m. So ang damit iti lifeline topic review tapno mas lalo pa nga mawiden or mapalawak pa di mensahe nga nangyagan tayo di topic ti lifeline. So adda dagiti panelist nga mas lalo pa nga mangilawlawag dagiti puntos nga napag-discussan. So mapasamak dati every Thursday to Tuesday no kahit tayo nakuha makidingeg or makibuya kadati lifeline topic review tayo mabalin tayo nga ag-connect kadagiti BS leaders tayo. And for our day in prayer and fasting every first Saturday of the month, so maawis tayo aming kakabsat no kahit tayo pa nga mas lalong maging intimate mapauneg pa dayjay relasyon tayo na Apo Diyos ket umattend tayo umattend tayo dati di IPF daily in prayer and fasting. And for our freedom in Christ when encounter God retreat, so danto mapasamak nga FIC tayo iton May 28. So this will be on May 28, 2022, last Saturday of this month. Next is Sunday worship service. So maawis kaya aming kakabsat nga umattend ito is Sunday worship tayo DJ cup building face to face every 8:30 to 10 a.m. 10 a.m. Ket for our face to face no comment adamit dagiti i-send link kanya tayo or buyat iti Facebook page and YouTube. Ket dito episode class tayo every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. So dagiti kakabsat ket dagiti nakalpas iti FIC so dati klase da. So dito lang kakabsat and let's continue to obey God. Kaya itatang oras kakabsat awagat man ni Brother Denmark na iso ti Maniclose detoy lifeline tayo. Kararag tayo nga rod, kakabsat. Let's pray. Father God in heaven, we honor and praise your name. Agyaman kami, O Lord God, kadato nga mensahe, nga intad mo kanyami, tatangagundaway, kat agtultuloy ka nga rod nga mangubra, babaen ti Espiritu Santo nga agwag iti nagdagmi, tanon may aplikar mi, itinaldaw-aldaw, tanon agrow kami nga napaspaspas, akas iti kayat mo, kat haangkam dapat nga maluko yung anaman ti ibagbaga iti lubo. Tatangaro nga gundaway, agyaman kami iti kadagitoy nga ititid mo kanyami, amumi at iti daytoy kat mas mapastrak pay order God iti pinagromi kat haan pulos nga mauma iti maysa ken maysa nga agtultuloy nga mangiwaragawag itinagan mo ken mangipakita iti baro nga biyag mi nga aggapu kanya. Dati nga rod, idawat mi, itinagan ni Jesucristo nga po mi. Amen. Hintay nga rod din kakabsat, kita ito closing song tayo. God bless everyone. Let's lift high the name of Jesus in this place. Let's sing this song. Sing, sing, sing.